najważniejsza chwila dla całego miasta. Ten ryk silników, ten klimat, ten zapach. Są wszyscy, od najstarszego fana po dzieciaka, zjednoczeni. Będziemy na szczyt, nigdy na dno. Będziemy stali twardo, kiedy inni upadną. Zna nas cała Polska, to coś co nas wyróżnia. Mówię, jestem z Zielonej, słysząc z miasta żużla. To nasz charakter, to nasze dziedzictwo. Duma z przeszłości i nadzieja na przyszłość. To nasza drużyna, nasz styl, nasza walka. To nasze barwy, nasz herb i nasza marka. Od 12 tłum się zbiera pod stadionu bramą. Tam czujesz emocje, zwycięstwo, metanol. Tak robimy to w Zielonej, nie wiem jak jest